Khánh bedi noi na khoi Kuki lamda laga noi na khoi Kuki lamda khoi adum kapala adu ngasi maksu noi na khoi gi na khuzang sida embos la adu gan si mafam si noi na flag o kari o mayam pot bache mayam lehori adu bu noi na khoi flag phi noi na usitebida yamna bewar yam respect leituna noi na khumuk amot pu phiro loi teitho e adu ngasi gi numit sida akhoi noi gi flag ase yamna respect leina thamjari karigumba pamagasu anywhere any place noina lokhi ba yagani adu loge hai tari mafam la hainaraga lona ba yagani Khánh bedi noina khoi Kuki lamda laga noina khoi Kuki lamda khoi adum kapala adu ngasi maksu noina khoi gi na khuzang sida embos la adu gan si mafam si noi na flag o kari o mayam pot bache mayam lehori adu bu noi na khoi flag phi noi na usitebida yamna bewar yam respect leituna noi na khumuk amot pu phiro loi teitho e adu ngasi gi numit sida akhoi noi gi flag ase yamna respect leina thamjari karigumba pamagasu anywhere any place noi na lokhi ba yagani adu loge hai tari mafam la hainaraga lona ba yagani